Bâdâ'ân orèng sè atanya, "Yu, molaè bilâ bâdâ'ân amplopan nèka? Napa bâdâ nèng è jhâman Kanjeng Nabi?" Èkowa. Tadâ' rè nèng è jhâman Rasulullah, sahabat salam tempel ka Kanjeng Nabi pas nyabis. Ghi mon ghânèkana sobung, para tarètan. Karna amplop ghi' sobung è jhâman Kanjeng Nabi. Èngghi napa bhunten? Tapè mereka-mereka bâdâ sè aparèng, napa? Emmas, bâdâ sè aparèng pèra', sampè' èsabâ' neng è Baitul Mal bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâman mangkèn ta' bhuto rèng keramat nè, ta' bhuto, ta'. Sè bhuto sèra? Bhuto rèng alèm. Alèm, allamah, fahamah. Alèm sè ongghu-ongghu ngartè ka èlmona bân paham ongghu kalabân èlmo sè ètegghu'. Andi' tanggung jawab, para tarètan, jhâ' iyân èlmo sè ètegghu' akan dipertanggungjawabkan pagghi' neng akhèrat. Cè' ghettonna mangkèn, nya'-nyè' bâdâ sè ngako kèyaè, nya'-nyè' ngako habib, ta' langkong, Bib, nyo'on sapora, Bib. Kaulâ genggung tadâ' bâji'na mon ka habib, para tarètan. Sènga', bânnya' sè thok-ngethok rèng-orèng, lessot. Mènta ketthok iyâ tanangnga ghânèka sè nokè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ko-ngako mat-keramat napa sanèka ka'rowa, para tarètan. Para hadirin, para hadirat sekalian. Ta' bhuto, nga' ghânèka ta' bhuto. Samangkèn nèka sè èkabhuto ommat, kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ nè ommat jhughân, samè sareng panjhennengngan. Nèka para tarètan. Abâ' nèka bhuto orèng sè alèm, allamah, fahamah. Bân bisa mempertanggungjawabkan napa sè èkadhâbu. Bâdâ jhughân, dalilla karo pon bâdâ. Sè èkadhâbu ta' bân-srobân èoca', para tarètan. Ngaghâli non ghi? Bhuto ta' bhuto abâ'? Bhuto. Bilâ pon katemmo bi' rèng alèm kadhiyâ ka'dinto, para tarètan, ajhârin ana' poto kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy semma' ka beliau. Sanèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Imma panjhennengngan, bisa saos panjhennengngan ngajhârin na' poto otabâ abâ' dhibi' memberi contoh, para tarètan. Bilâ pon semma' ka orèng alèm, allamah, fahamah ka'dinto, para tarètan, nyabis. Salam tempel, mon bahasan mangkèn. Mon can rèng-orèng amplopan, èkowa. Nèka para tarètan. Bâdâ'ân orèng sè atanya, "Yu, molaè bilâ bâdâ'ân amplopan nèka? Napa bâdâ neng è jhâman Kanjeng Nabi?" Èkowa. Tadâ' rè neng è jhâman Rasulullah, sahabat salam tempel ka Kanjeng Nabi pas nyabis. Ghi mon ghânèkana sobung, para tarètan. Karna amplop ghi' sobung è jhâman Kanjeng Nabi. Èngghi napa bhunten? Tapè mereka-mereka bâdâ sè aparèng, napa? Emmas, bâdâ sè aparèng pèra', sampè' èsabâ' neng è Baitul Mal bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan sampè' Rasulullah memberikan statement, Rasulullah sampè' adhâbu, tarètan, "Engko' bi' tang kalowarga kabbhi sampè' pèttong toronna sèngko' ta' narèma sadhâka." Nèka dhâri bânnya'an para sahabat, aparèng nèka, aparèng nèka, aparèng nèka, kan pas sampè' bâdâ carètana èbhuna Sayyidina Anas bin Malik ka'rowa. Nèka para tarètan, Sayyidina Anas bin Malik èghibâ. Yu, èghibâ, Pak. Ka dâlemma Kanjeng Nabi. Pas mator ka Kanjeng Nabi, wara'al hijab. Di belakang hijab. Nèka para tarètan. Dhâddhi bâdâ totop antarana Kanjeng Nabi bi' ibu'na Sayyidina Anas bin Malik. Bân Sayyidina Anas bin Malik mengerti waktu itu. Apa yang menjadi percakapan? "Ya Rasulullah, abdhina èrè." Nèngalè sahabat-sahabat sè laèn, bâdâ sè aparèng ka panjhennengngan hadiah emmas, bâdâ sè aparèng pèra', bâdâ sè aparèng nèka, aparèng nèka, rèng-sabhârâng dhâri dunia mereka. Maksodda dhâri dunia mereka, ka'rowa ghi dhâri harta bendana. Nèka Madhurâ, kèng, Indonesia aghi, dhâri dhunnyana sanèka, ka'rowa. Nèka para tarètan. Dhâddhi hartana èparèngaghi sanèka, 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 abdhina ta' ghâdhuwân, Kanjeng Nabi. Abdhina raddhâ. Ètèngghâl omor bi' lakè abdhina, dhulat abdhina, lakè abdhina ka'dinto sobung omor dâlem kabâdâ'ân jihad fi sabilillah. Matè syahid Kanjeng Nabi, aperrang asareng ajunan, abdhina ridha, kèng abdhina pagghun sakè' atè, karna sè laèn aparèng, abdhina ta' bisa aparèng ka panjhennengngan. Teguh. Sehingga abdhina ka'dinto ngèbâ harta satu-satunya yang berharga kaangghuy abdhina, ana' abdhina. Èhadiya'aghina sareng abdhina ka ajunan Kanjeng Nabi. Ngèrèng, ya Rasulullah, è padâ remma'ana abdhina ngèrèng panjhennengngan pon. Mangkana molaè dhâri kènè' pajhât pon Sayyidina Anas bin Malik nèka noro' Kanjeng Nabi. Itu pun saya bercerita seperti ini, tarètan. Nèka ghi' bâdâ orèng sè ngoca', "Ya, kiyaè ta' padâ bi' Rasulullah, jâ." Sala polè. Ca'na mènta dalil bâ'-bâdâ'â neng jhâmanna Rasulullah, sahabat ri'-merri' ka Kanjeng Nabi, tèngè berri' sakalè, pa' èbâlik polè. Mènta potel montengnga ghânèka. Lemmo bhâi sè èghâbây. Allahumma sholli ala Muhammad. Monteng kan tidak bisa disejajarkan dengan Rasulullah. Tapi Rasulullah menyatakan, "Al-ulama warathatul anbiya." Mereka memang bukan nabi, para kiai bukan nabi, para habaib bukan Rasulullah, bukan datuknya. Ta' padâ, tan. Nèka para tarètan, mau disamakan akhlak mereka-mereka para kiai habaib kalabân Rasulullah. Bâ, ta' sakonco'an kokon kana. Tapi beliau beririsan dengan Rasulullah. Sè alèm, allamah, para kiai, para habaib yang betul-betul memegang kealimannya, betul-betul amanah dengan ilmunya, tako' ka Allah, sajân tamba èlmona, sajân tako' ka Allah Ta'ala, nèka sè ulama sesungguhnya. Lah, ulama sè nga' nèka yang didampingi Rasulullah. Lah, karena ka'dinto para tarètan, sahabat ngalakonè kadhi ka'dinto ka Rasulullah, maka kepada pewaris-pewarisnya, pewaris ilmunya, pewaris darah Rasulullah, para tarètan, abâ' ri'-merri'. Lah, sè èberri' para tarètan, mon sè tao dhiri para tarètan akan menahan diri, bânnè lamès pas. Dhing pas èberri' sakalè para tarètan, dâteng polè. Ko-ngako kaluwargana Kanjeng Nabi, teddhâ' toronna Kanjeng Nabi para tarètan. Dhing pon èberri' para tarètan, dâteng polè. Ta' ollè samènggu kana, dâteng polè para tarètan. Lah, ini yang melukai ajaran Rasulullah. Jujur saja, rang-terrangan, blak-blakan samangkèn. Orèng-orèng kan sampè' mangkèn, Pak, pon, maso' ka sadhisa mangkèn, kèridhu urusan cabisan. Sè ècabisaghina ka kiyaè, sè ècabisaghina ka habaib. Mangkana dus-nodusin, mon bâdâ sè ko-ngako kiyaè, bâdâ sè ko-ngako habaib, para tarètan, polana ta' ècabisin, pas nelpon. Kan ghetton enga' ghânèka. Ini melukai ajaran Rasulullah. Ajaran Rasulullah. Abdhina ghi' bhuru nèka mangkana ta' nèngalè ka panjhennengngan awal-awal. Maca para tarètan. Maca tafsir ka'dinto. Dari tafsir Tobari sarengngan tafsir Tanwir, para tarètan, karangnga Imam Ibnu Asyur, tentang masalah nikah, para tarètan. Masalah "Idza najaitumur rasulu", dâ' remma ghellâ' pon, apal ghellâ'. "Ya ayyuhalladzina amanu," he orèng-orèng sè iman, "idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah." Bâca kadâ'. Ketika dirimu, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "He orèng-orèng sè beriman," nèka toron ayat nèka saongghuna para tarètan, dari rasa kurang nyamannya Rasulullah ketika bâdâ bânnya' para sahabat atanya nèka, atanya nèka, atanya nèka, mènta duwâ nèka, mènta duwâ nèka, mènta duwâ nèka ka Ghustè Kanjeng Nabi. Semua dilayani sebenarnya. Cuma ada rasa kurang nyaman kepada Rasulullah, sehingga Allah menjawab kurang nyamannya itu, "He orèng-orèng sè beriman, mon panjhennengngan ka'dinto mènta duwâ, atanya masalah fikih, atanya masalah agama, ketika ada pertikaian dalam rumah tangga Anda, pas èpadhullaghi ka Ghustè Kanjeng Nabi, faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah." Maka berikan dulu sedekah kepada orang-orang fakir miskin di sekitarmu. Nèka asal ayatta saka'dinto. Berikan sedekah kepada orang-orang yang tidak mampu di sekelilingmu. Nèka sampè' Ghustè Kanjeng Nabi nèka bâr-tabârân bi' Sayyidina Ali. È dâlem tafsir. "Eh, Sayyidina Ali, mon can bâ'ân nyamanan bârâmpa? Sadinar rèng-orèng ètarget sadinar?" Jâ bhâsa mangkèn sè ètarget. Ètarget sedekah sadinar, Kan sè èparèngè kan bânnè Kanjeng Nabi, tapè orèng sè ta' mampu. Sadinar, bânnya' ghâllu Kanjeng Nabi. Satengnga dinar, adhu, bânnya' ghâllu Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali sè nyaot. Satengnga, saparapat dinar, adhu, ghi' ghânèka ta' palèng, ta' mampu rèng-orèng. Terros bârâmpa ca'na bâ'na? Ghi' palèng enten, berrâ'en enga' bighina ghândhum. Bijinya gandum. Biji gandum, para tarètan, tapè dâri emmas, sanèka. Enga' bighina ghândhum, tapè dâri emmas. Dhâddhi merri' ghânèka ghâllu ka orèng fakir, para tarètan, baru kemudian menghadap kepada Rasulullah. Tapè ayat ini, para tarètan, dinusakh. Kan è dâlem Al-Qur'an nèka, yu, bâdâ èlmo nyamana nasikh mansukh. Ada ayat yang dihapus dan kemudian ada ayat yang menggantikan ayat yang telah dihapus hukumnya. Tapi ayatnya tetap abadi. Hanya hukumnya saja yang dihapus. Karena apa? Karena ada perbedaan zaman dan ada perbedaan sosial, termasuk perbedaan hawa politik. Nah, ini kan berpengaruh, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Èghântè napa? Èghântè zakat, pas. Sanèka. Mangkana neng è dâlem Al-Qur'an bahasa-bahasa sodakoh kadang ini bermakna zakat. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi errohnya tetap ada. Erroh merri' ka'dinto pagghun bâdâ, kèng beralih, tidak diberikan lagi kepada orang-orang fakir miskin, karena yang diberikan kepada fakir miskin adalah zakat. Tapè ka Kanjeng Nabi pagghun ri'-merri'. Ah, sanèka. Ka zakat sahabat semangat, nalèkana nyo'ona duwâ, atanya'a partanya'an, nèka para tarètan. Nèka para tarètan, ibarat ghi' rèng-parèng ka Ghustè Kanjeng Nabi, ghi' nyabis ka Rasulullah. Sanèka, errohnya masih ada. Nah, nèka para tarètan. Kaulâ parlo menekankan ka'dinto, karena orèng sampè' mangkèn nèka ghi' gridhu urusan nga' nèka. Apa sih? Apa parlona nyabis? Dinal kan sè penting la salaman. Bu kiai juga tidak mempermasalahkan. Mau salaman ada isinya atau tidak, ndak ada ceritanya kiai itu mempermasalahkan ghânèka. Mon kiai, ta' langkong mengatasnamakan para habaib jhughân, para tarètan. Mon ngandellaghi cabisan, para tarètan, ta' kèra bisa mellè mobil. Ya, Bib? Bhender, Bib? Mon ghun ngandellaghi cabisan, para tarètan. Palèng ghun ghâbây majâr listrik. Arè sar-kasaran rè la, yu. Ah, ta' latèn. Mon ta' lako, ta' kèra bisa mellè rang-sabhârâng. Ghun aghântong dâri cabisan. Ghi kan can carètana Kè Dewa karo pon, Kè Syakur karo pon, para tarètan. Para hadirin, para hadirat sekalian. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhu, ghânèka kan mangkana abâ' cè' sakè' atèna, Pa'. Pa' èkoca', dhu, gara-gara amplopan memperkaya diri èkoca'an neng è TV karo. Oh. Ontong marè mènta sapora. Ghi bâ'ân ghi sebagai orèng sè èajhârin ghuru, sènga'. Bâ'ân mon bâdâ orèng sè lis-mellisin, jhâ' sampè' lekkas ghighir, tapè mon la mènta sapora, ya sapora'aghi, kan sanèka para tarètan. Kèng ghi mon acarèta polè, bellis polè, kan sanèka. Kèng marè nèka èlang pon, marèn kan sholawatan, cellep polè kan sobung. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaghâli non ghi?